y safonau iaith hyn, maen nhw mor gymleth, ti'n modd, sa'n deall nhw. Ond y syniad yw bod neb arall yn deall nhw fyd, ti'n Ond beth am Gymdeithas yr Iaith? nhw. Ti'n modd, nhw'n wastad ar yn ôl i eisiau rhywbeth drwy'r amser. A maen nhw mor serious, ti'n gwybod? Mae popeth dyn nhw yn really dead serious. Ond o'ch chi'n arfer bod yn aelod? Wel, yn y 70s o'n, oedd pawb yn aelod yn y 70s, ond nhw. A gweud y gwir, fi oedd y fenyw gyntaf i fod yn gydeirydd ar Gymdeithas yr Iaith. Ond oedd pethau'n symlach pryd ni, ti'n gwybod? Na gyd o'n i'n hawlio, oedd popeth yn Gymraeg. Wel, beth sydd wedi newid? Wel, mae pethau wedi symud ymlaen, twel, dy fe? Wedi troi cornel. A fel oedd Dafydd Eel yn gweud, mae lot mwy o ewyllus da sy'n at y Gymraeg nawr, yn dod e? Felly, chi ddim eisiau head-on clash? Na. The art of persuasion. Trio cael nhw rownd i ffordd ni o feddwl. Odi Cymdeithas yr Iaith yn rhy ymosodol felly? Lot rhy aggressive a lot rhy demanding fyd, so chi'n gofyn i fi. Wel, fe drioch chi gyda'r safonau iaith. Fi'n gwybod, a dwlwn o fe gyd nôl i'n wynebu. Ond fi'n trial different approach nawr. Fi'n trial apelio at y cwmnïau mawr a pyd o hwpo'r Gymraeg lawr gyddfe pobl, ti'n mo? Felly, dim popeth yn Gymraeg? Na. Ti'n fi di derbyn nawr. Ti ffili wneud popeth yn Gymraeg i ti. Ti'n mo, just yn bach. Now and then. Beth yw eich cyngor am ymuno a Chymdeithas yr Iaith? Peidiwch. Sim eisiau ymuno a militant extremist organisation fel Cymdeithas yr Iaith, os gweud y gwir. Fi'n gwybod bod e'n ffasiynol, a fi'n gwybod bod pobl ifanc yn licio ymuno a Cymdeithas yr Iaith, ond so fi'n saff, tal. So ti'n gwybod i le mae fe'n mynd i arwen i ti? Felly, oeddi chi'n neud digon? Fi'n neud yng ngorau, a fi ffili neud mwy na ni. Mae wedi bod yn bleser siarad â chi. Diolch, Betty. Betty? Betty? Sori, ti'n mwyn drink arall?